Rainbow Serie part 6. Taamaakkunerpoq part 6. Ja, part 6. Ullumi illit qalipaat, qorsuk qaamasoq, qorsorpaluttoq qaamasoq. Sammissavara, taava eqqarsarpunga asik. Ingerlanerani takutissavara eqqarsaatigilaarlunga qanoq pinnersarniarnerlunga. Tuja takusinnaasartut qallukka pereerpakka, qallunnut atorpakka. Maybelline Brow Precise Brow Micro Pencil. Qalipaat Soft Brown, taavali Anastasia Clear Brow Gel. Tuja. Aallartiinnariarlunga. Aallaqqaammut concealer atoqqaassappara, concealer atortuaannagara Makeup Revolutioniminngaanniit C8. Taava eqqarsarpunga qalipaat inissinniagara maaniittoq taavali ataani uunga imannak. Taama tatunga concealissavara. Concealerpajaginnassavara manna. Taava settissavara concealer Fit Me, Maybelline Fit Me Matte and Poreless Pressed Powder 105 Natural Ivory atorlugu. Øjenskygge palettillu marluk atussavakka, siulleq Morpheminngaanneersoq 35M, taava Anastasia Prism. Qalipaatillu taakkunani qalipaat ataasiinnaq atussavara. Atugassara siulleq uangaannerpoq. Una atussavara Stroke of Luck. Taanna inississavara maanga. Taavali maanga. Maanga anillatsillugu. Taava børste mikineq atorlugu qalipaat taanna ersarissorneruniarpara, qalipaat blenderpallaanngitsumik. Taava qalipaat tullia atugassara uangaanneersoq una Sphere atussavara. Sinaatungaa blenderniarlugu ukua taava qaammartinnerulaarniarlugu. Mascaratullu atussavara, mascara atortuaannagara Maybelline Lash Sensational Mascara. Taava mascarannginninni eqqaalerlugu aperisoqarnikuummat Apuluuqarpoq paa aperinikooriarmat akiniarpara. Qalipaatit, sorliit qalipaatit nuannaraagit. Immaqaluunniit pinngitsoorsinnaanngisat suut. Taakkua akissavakka apeqqutit marluk. Taava qalipaat nuannarinerpaasara tungujortuuvoq, tungujortoq favoritserivara. Taava kingullertigaama qalipaatit soorlu qaamasoq soorlu una qalipaat soorlu taamaattorujuit, orange aamma qalillattulaartorujuuara. Kisianni matorsuuallaanngilaq, kisianni qalipaat uterfigeqqittavaannagara tungujortuuvoq. Taava pinngitsoorsinnaanngisakka pinnersaatinik taanna pinnasualigu, mascarinerusarpoq. Ja, mascara. Ulluinnarni ilaanni pinnersaqqarunniakkaangama imatut mascariinnartarpunga. Taava, ja. Taama ilanngutilaarusuppara, uploaderivallaassanngilanga, filminik saqqummersitsivallaassanngilanga videonik, filmigitsi videonik. Atornera aallarteqqikkami taava piffissaqaraangama immiussisarumaarpunga, taava kisianni ukua Rainbow Serie una ingerlajumaarpoq. Taanna arfininngornikkut nalinginnaasutut piareernissaata tungaanut. Taava piffissaqaraangama allanik videonik ilisisarumaarpunga. Bronzeri atugassara Marc Jacobs Omega Bronzeri. Taava qallunnut atugara atorlugu minikka ersarissalaassavakka concealeri atoqqissereermagit. Singersaatitullu atussavara una Tarteminngaanniit Blush Bliss palette una atorlugu Genuine. Inner corner highlightitullu uangaanneersoq atussavara una Lucid. Highlightitullu atussavara Anastasiaminngaanneersoq Moonchild Glow Kit una Lucky Clover. Taava lip lineritut atussavara Mellowiminngaanneersoq Aria lip liner. Taava liquid lipstick taava SoColoriminngaanneersoq Cork. Ja, aana una inernera. Qanoq igiviuk? Simpeliunerujuuvoq kisianni qalipaataat sakkortullutik. Taava neriuppunga ajunngitsoq, liipatuutaarnerilluni crunchinerilaarluni isikka taava taamaasilluni. Qimeriaasalersinnaagaluarpunga kisianni, ja, aamma pisariaqartinngilara uani. Taava ja. Peqataarusukkuit taamatut aasiit tullianut video naanerani assi ilaasinnaavoq, assi postiinnassaaq qalipaat atorlugu Instagramikkut postiinnassavatit hashtagilerlugu Kagicorns, taava naneriaannaaniassavara. Taava ja. Peqataaseqanngilaq aamma ilumoorinngilara peqataaseqassasoq imannak kisianni aamma ajorinngilara, nuannarisorujuuara posterillunga imannak. Taava kisianni peqataarusussagavit suli periarfissaq immaqa. Taava ja. Tulliani takujumaarpugut, qujanaq isiginnaaravit. Likeriuk una, subscriberina deelerusukkukku, ilaquttatillu kammalaatitillu oqarfigigakkit, ikaliartortigisigut suli ikalinerisinnaavugut. Ja. Tulliani takujumaarpugut. Bye.